Ok. Sección 41. Cuento el viaje de pesca. The fishing trip. B is visiting her dad. They're B. fishing. B está visitando a su papá. Ellos están pescando. Dad, I hate this. Papi, yo odio esto. Why? ¿Por qué? It's boring. Es aburrido. It's hot outside. It's hot outside. Hace mucho calor. Acá. It's hot outside. Hace mucho calor acá afuera. And I can't catch any fish. Y yo no puedo agarrar ningún I went pescado. fishing with your grandfather every summer. Yo I want. Yo iba a pescar con tu padre cada fin de semana. Con tu abuelo cada fin de semana. Really? Realmente He was a very different person when he was fishing. él era diferente. Él era una persona muy diferente cuando estaba pescando. Nunca pescó ninguna vez, se comportaba diferente cuando estaba pescando. El abuelo de mí. He talked a lot. Él hablaba mucho, But he was usually quiet. pero siempre fue muy callado. What did he talk about? Acerca de qué hablaba. His life before he moved to the United States. De su vida antes de llegar a los Estados Unidos. Did you know that he was a doctor in France? Did you know Did you know that he was a doctor in France? he was? ¿Tú sabías que él fue doctor en Francia? But he really wanted to be an opera singer. Pero él realmente quería ser cantante de ópera. Grandpa? ¿Abuelo? I don't believe it. I don't believe it. No lo creo. It's true. Es verdad. Dad, did you invite me to go fishing because you want to talk more? Papi, tú me invitaste a pescar porque tú querías hablarme más. Yes. Sí, You moved to a new city, and now we don't talk much. tú te fuiste a una nueva ciudad y ahora no hablamos mucho. Porque de su padre hablamos ahora, ya se mudó a otra ciudad. Ya se mudó a otra. We don't need to go fishing to talk about things. Nosotros no necesitamos estar pescando para hablar de cosas. That's good. Eso es bueno. Because I think fishing is boring too. Porque yo pienso que pescar también es aburrido. Porque el papá de Bea llevó a pescar. Presumente sobre pescar. Yo pienso que ellos hablarían más. Pienso que la pesca es muy callado. Odio. Quiet. Hate. Cantante, Singer. hablaba. Talked. De verdad. Really.